rơkâo kơ abih bang met nong ayŏng adơi neh wa, ƀing ta dŏ gah rơngiao adih, ƀing ta mŭt rai pơ lăm anai, ƀing ta adoh anŏk ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta mŭt nao amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai mơguah anai. Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai Yang ƀing ta đaŏ, Pô hrih pơjing tơlơi lŏn abih bang mơnơ̆ng mơnuă, lăp biă mă ƀing ta bơni hơơč, lăp biă mă ƀing ta kơkuh pơpŭ, laih anŭn mă bruă. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, anai hlăk dŏ pơhrăm, adơi Thê, wơ̆t kơ Ama Sơ, hmâo pơgop hrŏm hơbĭt, laih anŭn pha boh pơhiăp mơguah anai. Laih kơkuh kơ ƀing tha sang yang dŏ amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, wơ̆t kơ tha sang yang klâo boh plei. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta hmâo pơgop hrŏm hơbĭt mơguah anai amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta mŭt hơdră, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt hră adoh mrô 13. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ta mơ̆ng bruă pĕ, laih anŭn ta tơgŭ dơ̆ng ta adoh jơlan 3, jơlan 4. dŏ dơ̆ng ƀing ta răk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Ƀing ta răk. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn keng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkal, Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng pô čih hră tal sa amăng sang Ơi Adai ƀing ta, rơkâo kơ tha sang yang ơi Mơčun. Ơ Ơi Adai Ama, Khua Yang, Ơi Adai Pô hrih pơjing adai lŏn. Ih jing Ơi Adai Yang hmâo tơlơi dưi, Yang hmâo tơlơi mơsêh, Yang kơtang hloh abih bang yang ƀơi rŏng tơnah anai, ƀu hmâo ôh yang pơkŏn pơmơdơr Ih, ơ Ơi Adai. Gơmơi bơni Ih prŏng prin, yua kơ tơlơi khăp, yua tơlơi pap Ih. Mơ̆ Ih trŭn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist, trŭn rai ƀơi rŏng tơnah anai, rưh jăn mơnuih, tŭ tơlơi djai păng pa ƀing gơ̆ pơkăl. Laih anŭn arăng dơr, laih anŭn hơdip glaĭ. Mơ̆ng tơlơi djai hơdip glaĭ anŭn yơh, Khua Yang phŭn mơyŭn biă mă yơh kơ abih bang mơnuih gơmơi hmâo tơlơi mơyŭn pơrơnom pơgop glaĭ hăng Ơi Adai. Ơ Ama, ră anai ƀing gơmơi jing ƀing ană bă Ih khăp, hmâo ruah, hmâo iâu, găn mơ̆ng Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist, ƀing gơmơi hmâo tŭ mă laih anŭn đaŏ, jing Khua tơlơi hơdip ƀing gơmơi, Khua Yang. Khua Yang ơi, mơguah anai jing guah hrơi hiam klă, hrơi kơkuh pơpŭ, hrơi bơni hơơč Ih. Tar ƀar tơnah ƀing ană bă Ih, ơ Khua Yang, tui duah ƀô̆ mơta Ih. Rai pơ sang Yang Ơi Adai, rai kiăng kơ ƀon kơkuh, jơnum adoh, yua bah jơlah ƀing gơmơi adoh bơni Ih. Ơ Khua Yang, yua tai pŭt, tai pŏh ƀing gơmơi kiăng kơ kơkuh kơ Ih Khua Yang. Pơpŭ bơni kơ Ih, kiăng hmư̆ boh pơhiăp Ih, laih anŭn kiăng kơ pioh mông iâu laĭ hiăp pĭt Ih Ama. Mông anai gơmơi čơdơ̆ng mŭt nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih Khua Yang. Ih pap brơi tơlơi tơdu kâo pô laih anŭn abih bang ƀing ană bă Ih. Gơmơi hơdip lŏn tơnah anai găn gao amăng năm hrơi phrâo rơgao Khua Yang. Tơlơi soh pơglang Ih amăng tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi, amăng bruă ngă ƀing gơmơi, amăng bah jơlah ƀing gơmơi. Rơkâo kơ Ih pap brơi ƀing gơmơi. Čang ƀing gơmơi nao anăp Ih hăng pran jua kơkuh pơpŭ sĭt, hăng pran jua gah hiam. Tơlơi anŭn tơlơi kơkuh pơpŭ Ih kiăng biă mă yơh amăng rĭm čô ƀing đaŏ ană bă Ih, ơ Ama Khua Yang. Amăng hơdră tơlơi gơmơi jơnum amăng mơguah anai Khua Yang, hmâo khul pul tơlơi adoh dơ̆ng ƀing čơđai hlăk ai krah truh ƀing tha hrăl. Laih hmâo tơlơi hmư̆ boh pơhiăp Ih Khua Yang. Čang rơmang găn mơ̆ng boh pơhiăp Ih yua amăng mơguah anai, nai mơ̆n ƀing gơmơi mŭt thơi yua boh pơhiăp kiăng kơ pơtô pơhrăm, laih anŭn mơ̆ng boh pơhiăp anŭn yơh čang kơ ƀing gơmơi hmâo tur kơjăp amăng tơlơi đaŏ ƀing gơmơi Khua Yang. Kâo tŏ hơbĭt hăng nai mơ̆n ƀing gơmơi. Tŏ hrŏm ƀing khul pul tơlơi adoh, tŏ hrŏm amăng abih bang hơdră amăng tơlơi pơjơnum amăng mơguah anai. Rơkâo Yang Hiam Ih, tơlơi dưi sem yang Ih, gum grŏp pơlăng pơgang ƀing gơmơi. Tơlơi jơnum ƀing gơmơi, kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng hơdră blung truh pơ abih, hăng tơlơi rơnŭk rơnua Khua Yang. Kâo pơyơr jao abih bang hơdră kơ Ih mông anai, ƀơi tơngan tơlơi khăp tơlơi pap Ih, gum grŏp pơlăng. Iâu laĭ bơni Ih anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ ƀing ta dŏ ber. Mông anai ƀing ta pŏk tơlơi adoh mrô 86, rai tañ pơ Yêsu, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt. Ƀing ta adoh abih jơlan. Tŏ tui hơdră mông anai, rơkâo kơ tơpul čơđai prŏng, čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 22, hră triu anet. Akŏ tơlơi adoh, tơlơi mơak ƀing čơđai. Kiăng kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta adoh, rơkâo kơ ƀing amĭ ama, ƀing čơđai ƀing ta ba ană bă ƀing ta nao hrăm pơ sang hrăm. Anăm brơi ñu dŏ hăng ƀing ta pơ anai ôh. Pơtŏp brơi kơ ñu dŏ pơhrăm hrŏm hơbĭt hăng čă gơ̆p ñu. Bơni kơ Ơi Adai, hmâo djru ƀing čơđai, hmâo pran jua adoh bơni kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră. Ƀing ta nao amăng hơdră đŏk pơplih nao rai. Mrô 47, bơnah ñu 334 amăng hră tơlơi adoh sô hơđăp. Akŏ tơlơi ƀing ta pơđŏk, pơyơr ta pô kơ Ơi Adai. Mrô 47. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Tui anŭn, ơ adơi ayŏng, yua kơ lu tơlơi pap Ơi Adai, kâo pơđur ƀing gih, pơyơr pô ƀing gih jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip, laih anŭn hiam klă, hăng pơmơak kơ Ơi Adai, anŭn jing tơlơi kơkuh pơpŭ găl djơ̆ kơ ih khŏm ngă. Laih anŭn anăm tui hluai tơlơi rơnŭk anai juăt ngă ôh. Samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ tơlơi pơmĭn ih abih bang bĕ hăng tơlơi phrâo glaĭ. Tui anŭn ih dưi thâo hluh hơget tơlơi Ơi Adai kiăng, hơget jing hiam, hơget thâo pơmơak pran jua Ñu, hăng hơget jing djơ̆ găl. Anŭn yơh, tơdah ƀing gih hơdip glaĭ hrŏm hơbĭt hăng Krist laih, hơduah bĕ khul tơlơi hăng adai, jing anih Yang Krist dŏ gah hnuă kơ Ơi Adai. Khăp pơmĭn bĕ kơ khul tơlơi mơnơ̆ng hăng adai adih, anăm pơmĭn ôh kơ khul tơlơi mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah anai. Yua kơ ƀing gih djai laih, laih anŭn tơlơi hơdip ƀing gih pơdŏp laih hơbĭt hăng Krist amăng Ơi Adai. Krist jing tơlơi hơdip sĭt ƀing gih yơh. Laih anŭn ƀơi hrơi Ñu či pơrơđah, ƀing gih či pơrơđah hrŏm hơbĭt hăng Ñu amăng tơlơi ang yang. Ƀing gih jing phung mơnuih kơ Ơi Adai, phung kơ Ñu khăp laih anŭn ruah mă pioh kơ Ñu pô. Anŭn yơh, brơi kơ ƀing gih thâo khăp thâo pap, ngă hiam hăng arăng, thâo luă gŭ, rơhmač laih anŭn thâo gir. Thâo djru, thâo pap kơ tơdruă ƀing gih bĕ. Tơdah sa čô hmâo tơlơi hăng sa čô pơkŏn, ƀing gih khŏm pap kơ tơdruă kar hăng Khua Yang hmâo pap laih kơ ƀing gih. Hloh kơ abih bang tơlơi anŭn, brơi kơ ƀing gih hmâo tơlơi pơkhăp, tơlơi khăp pơgop abih bang hrŏm hơbĭt jing ha sa hiam klă. Brơi tơlơi rơnŭk rơnua Krist pha jing khua wai lăng amăng pran jua ƀing gih. Kơ tơlơi rơnŭk rơnua anŭn Ơi Adai hmâo iâu pơƀut ƀing gih amăng sa drơi jăn. Brơi ƀing gih thâo tơlơi tơngia mơ̆n. Brơi tơlơi Krist pơhrăp hăng abih tơlơi pơtô yom amăng anŭn dŏ bă blai amăng pran jua ƀing gih. Brơi kơ ƀing gih pơtô, pơhrăm kơ tơdruă hăng abih bang tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mĭn, yua tơlơi pơrơtưh, tơlơi adoh, wơ̆t tơlơi adoh bơni kơ Yang kiăng adoh bơni kơ Ơi Adai hăng pran jua thâo hơdơr tơngia. Amăng djŏp mta tơlơi ƀing gih ngă, amăng tơlơi pơhiăp ƀôdah amăng bruă, brơi kơ ƀing gih ngă hăng anăn Khua Yang Yêsu. Hăng anăn Ñu ƀing gih bơni kơ Ơi Adai Ama. Bơni kơ Ơi Adai. Mông anai tŏ tui hơdră. Rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 436, tơlơi khăp pơklaih kâo. Mông anai ƀing ta nao tŏ tui hơdră jing hơdră iâu laĭ pơala. Mông anai hmâo sa boh hră hmâo čih đĭ, kiăng kơ sang Ơi Adai ƀing ta iâu laĭ djru. Rơkâo kơ yă Yuên prăp pre mơ̆ng tơlơi iâu laĭ pơala. Plơi Breng Dua hmâo tơlơi ruă. Ơi Ur, yă Tŏ plơi Breng Dua hmâo tơlơi ruă yua kơ bơ̆t se thâo ñu pă thâo, tơlơi ruă đih pơ sang pơgang. Ƀing ta iâu laĭ djru. Laih anŭn ƀing ta iâu laĭ mơ̆n kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Pô wai lăng sang Ơi Adai, ơi Misen, hlăk dŏ đih sang ia jrao, sang pơgang tỉnh ră anai. Tơlơi sŏ pran, tơnap, ñu yua oxy, ƀing ta iâu laĭ djru, laih anŭn phung sang Ơi Adai ƀing ta hmâo pran jua ƀing ta nao čuă ngui. Ƀing ta iâu laĭ mơ̆n kơ amăng thŭn anai, sang Ơi Adai ƀing ta či pơkra kra gong ga, amăng sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, hrơi pă, mông pă, ƀing ta či ngă bruă anŭn. Ƀing ta iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai, pô djru bruă kơ ơi Misen, anŭn jing sang anŏ Ama Pon, hăng sang anŏ ñu, wơ̆t kơ Ama Liwơ sang anŏ ñu. Laih anŭn ƀing ta iâu laĭ mơ̆n kơ nai pơhrăm klâo čô. Laih anŭn iâu laĭ brơi kơ 10 čô tha sang yang, wơ̆t kơ tơpul ƀing mă bruă hrŏm hơbĭt, wơ̆t kơ tha sang yang klâo boh plơi ƀing ta. Anŭn yơh, mông anai hlâo kơ ƀing ta či nao mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, tơdah amăng phung sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi kiăng kơ čĕč mĕč, kiăng ră đĭ, yua kơ ƀu hmâo čih hră ôh, ta pioh glaĭ. Tơdah ƀu hmâo ôh, ƀing ta gŏp hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang yă Yuên đĭ pơ anăp anai, iâu laĭ. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai Ama. Ih jing Yang prŏng hloh kơ abih bang, jing Pơtao, jing Pô hmâo tơlơi dưi abih bang. Bơni hơơč kơ Ih dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng pơgang gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua amăng, ơ Khua Yang, blan sa anai hmâo yak rơbat laih amăng hrơi kơm hnal tuč. Ơ Khua Yang, amăng thŭn 2026. Bơni hơơč Ih biă mă, ơ Khua Yang, čông atăt ƀing ană bă Ih khăp. Ƀơi mơguah anai jing guah hrơi hiam klă, abih bang ƀing gơmơi nao ƀơi anăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih. Ơ Khua Yang, blung hlâo kâo pô jing sa čô mơnuih soh sat, jing sa čô mơnuih ƀu năng lăp ôh ƀơi anăp Ih. Khua Yang, rơkâo tơlơi khăp pap prŏng mơ̆ng Ih pô, pap brơi kâo, pap brơi abih bang ƀing ană bă Ih khăp kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, kâo kiăng iâu laĭ, rơkâo iâu laĭ pơala brơi kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng, ơ Khua Yang, Ih djru ană bă Ih, ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing gơmơi. Ră anai hlăk dŏ amăng tơlơi ruă. Ơi Misen, sang anŏ ƀing gơñu hmâo tơlơi rơngot hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi ruă kraih kơtang biă mă, ơ Ama. Kơnang kơ tơlơi dưi mơyang, tơlơi khăp pap prŏng prin Ih, ơ Khua Yang, čuă ngui hăng djru brơi. Tơdah Ih kiăng pơsuaih, tơdah Ih kiăng pơhlao, ƀu hmâo tơlơi gleh tơnap ôh, ơ Khua Yang. Gơmơi rơkâo tơlơi khăp pap mơ̆ng Ih pô djru dŏ hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang. Tơdah tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă nuă duăm truh kơ ñu, kiăng kơ ñu hmâo pran jua gir añ hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ƀing gơñu, kơnung djuai amai adơi gơñu. Ơ Khua Yang, ding kơna djru bruă ñu, ding kơna Ih sang anŏ amĭ ama Pon, sang anŏ amĭ ama Liwơ, laih anŭn abih bang ƀing djru bruă ñu amăng abih ƀâo ia tơr anai, ƀing pô pơtô pơyơr, ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lina, ding kơna Ih Ama Čan, Ama Hmi, Ama Lưk, sang Ơi Adai plơi Ƀang, Ama Ƀiu, laih anŭn Ama Mina, ding kơna Ih Ama Sar, Ama Klian, Năng Bil, ơ Khua Yang, ding kơna Ih Ama Nhân, laih lu ding kơna Ih dŏ amăng sang Ơi Adai prŏng plơi Breng gơmơi, ăt djru bruă rŭ anih ataih, kơ ding kơna Ih Ama Môthê, Ama Rơbli, Ama Yui, Ama Nhung, Ama Kuĭ, ơi Yui, laih anŭn Ama Asa, Ama Mơi. Ih djru rĭm čô ƀing gơñu dưi yak rơbat rĭm anih, kiăng kơ dưi djru bruă Ih, mă bruă kơ Ih, dŏ hơbĭt lu ding kơna Ih pơkŏn mơ̆n. Ơ Khua Yang, Ih djru dŏ hơbĭt mơ̆n ƀing nai hlăk pơhrăm ră anai. Ơ Khua Yang, jing kơ ding kơna Ih Ama Sơ, laih anŭn Tê Thiêu, Amăn Môthê, laih djru mơ̆n abih bang ƀing tha sang yang ƀing gơmơi amăng anŭn hmâo 10 čô. Ơ Khua Yang, ơi Thuin, ơi Thê, laih anŭn Ama ơi Đưnh, ơi Mơčut, laih anŭn tha sang yang Ama Bơk, Ama Lưm, Ama Lưng, Ama Lơ̆ng, anŭn kâo pô wơ̆t amĭ Đan. Djru rĭm čô gơmơi mơ̆n hăng abih pran jua, ơ Khua Yang, kiăng djru bruă Ih hăng pran jua tŏng ten, hăng pran jua khăp, hăng pran jua kiăng pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing djă bruă Ih amăng plơi, ƀing djru bruă Ih ƀing hlăk ai, hlăk krah čơđai. Laih anŭn ƀing tơpul sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi, tơpul hrăm, tơpul uă sang, ƀing wai sang, kơkuh pơpŭ kơ Ih, rŏk Ama Jưng, laih djru tơpul ƀing pĕ mă gŏ, tơpul wai se, laih djru mơ̆n rĭm čô ƀing ană bă Ih khăp, ơ Khua Yang ơi, jing ƀing djru đaŏ Ih, kiăng Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih, hmâo pran jua khăp kơ Ih, hmâo pran jua hur har, dŏ jĕ giăm Ih, hmâo pran jua tui duah Ih, ơ Khua Yang. Gơmơi ƀu dưi sa mơta ôh, tui gơmơi pô, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ană bă Ih mơguah anai, hmâo pơrơđah đĭ ƀơi anăp Ih, dŏ mơ̆ng tơlơi ruă nuă ruă duăm, yă tŏ ơi Ur, yua kơ hmâo hlăk ƀing ană bă, ană čô ƀing gơmơi bơ̆t ñu se, hmâo tơlơi ruă kraih mơ̆t. Čang rơmang Ih pap brơi, čang rơmang Ih čuh alum, čang rơmang Ih dŏ hrŏm hơbĭt, čuă ngui gơñu. Đơđa ƀing amai adơi gơmơi dŏ mơ̆ng tơlơi ruă duăm, đih ƀơi sang ia jrao, đơđa đih sang anŏ ƀing gơñu pô. Ơ Khua Yang, Ih ƀuh, Ih thâo, Ih čuă ngui, Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Pha brơi tơlơi mơyun hiam gơñu, kiăng gơñu dŏ mơ̆ng tơlơi čuh alum mơ̆ng Ih pô. Ƀing dŏ mơ̆ng tơlơi rơngot hning, ƀing hơdip ƀơ̆ng mơñum, ƀing hơdip čă tui asar đeh anai, dŏ ataih mơ̆ng Ih, ơ Khua Yang. Čang rơmang Ih hrŏm tuh pran jua ƀing gơñu. Ƀing kơnuk kơna ƀing gơmơi dŏ ră anai kiăng gơñu thâo wai lăng djơ̆, wai lăng hiam klă ƀơi anăp Ih kar kaĭ mơ̆n. Gơmơi ƀu dưi sa mơta ôh, tui gơmơi pô ôh Ama, kơnang kơ tơlơi dưi mơyang Ih pô, pha brơi tơlơi kơhnâo rơgơi kơ abih bang ƀing gơñu kiăng dưi wai lăng hiam djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng. Djru ƀing đaŏ, ƀing ană bă Ih, ataih mơ̆ng gơmơi ƀu hmâo tơlơi đaŏ, tơpơnăng ƀing đaŏ čơlah mơ̆ng gơmơi. Čang rơmang Ih hrŏm tuh mă bruă pran jua ƀing gơñu, kiăng kơ ƀing gơñu thâo wơ̆t glaĭ kơ Ih. Gơmơi ƀu dưi sa mơta ôh, kơnang kơ tơlơi khăp pap prŏng prin Ih. Khua Yang ơi, mơguah anai, Ih dŏ hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ană bă Ih amăng sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Abih bang bruă ngă gơmơi gah anăp anai, gơmơi či pơkra glaĭ rơgong ga gơmơi, laih anŭn pơkra glaĭ sang se. Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang, kiăng kơ dưi mă bruă hăng tơlơi hiam klă čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn anai. Ih dŏ hrŏm hơbĭt Ama, gơmơi či hơget tơlơi kơ kwưh rơkâo hiăp hơbĭt iâu laĭ kơ Ih. Ƀơi mông anai ñu ƀu tŭm ƀu djŏp ôh, Ih pơtŭm ƀu djŏp brơi hơget tơlơi kơ rơkâo ƀơi anăp Ih Ama hơi. Mông anai kâo pơyơr jao đĭ kâo pô abih bang ƀing ană bă Ih, sang Ơi Adai Ih ƀơi tơngan yang dŏ hơbĭt gơmơi, laĭ bơni hơơč Ih, anăn Pơklaih gơmơi, Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră, jing mă tơlơi pơyơr, jing ƀing ta mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta amăng tơlơi wih wăng, amăng sa hrơi kơm, hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta rai pơ anai, ƀing ta kiăng kơ hơdơr bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta pơyơr ta pô, pơyơr abih bang bruă, laih anŭn pơyơr dram gơnam ƀing ta kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi mă tơlơi pơyơr sang Ơi Adai ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt hră adoh mrô 228. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng. Rơkâo kơ ơi Thuyên đĭ pơ anai iâu laĭ jao gơnam kơ Ơi Adai. Pô bơni hơơč Ơi Adai, Pô hơdip hlŏng lar pơ adai adih, Pô hrih pơjing kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă, wơ̆t ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang ah. Lăp biă mă gơmơi pŭ mơnuč Ih, ơ Khua Yang. Tơdah tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, hmâo brơi laih Ană Ih Khua Yêsu Krist. Trŭn lŏn tơnah anai tuh drah čah klang pơblang asar ƀing, pơyơr pơkal yua tơlơi soh abih bang ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Jing hrơi anai, jing hrơi gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, Ih djru laih kơ abih bang gơmơi hơdip amăng lŏn tơnah anai, amăng sa klŏn gao lu gơmơi hơdip djơ̆ ƀơi anăp Ih ôh. Bơni kơ Ih djru laih kơ abih bang gơmơi mă bruă đe asar gơmơi. Lŏm ta gơmơi mă bruă asar gơmơi tăp năng sĭ mơyang pơgơ̆r čan, tăp lu gơmơi bruă arăng čơgơp abih bang Ih kiăng kơ gơmơi thâo pơkom grăp mă pơ adai adih. Pơ anŭn ôh tui tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih, ƀu hmâo brơi ƀơ̆ng, ƀu hmâo hmua reh, ƀu hmâo mơnuih klĕ mă, ơ Khua Yang, lu gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, ơ Adai ah. Gơmơi yơh kơ wĭn grăp anăn lu hloh. Ih djru gơmơi kiăng gơmơi hơdơr, kiăng gơmơi ƀuh glaĭ. Tơlơi hơdip gơmơi wang lŏn tơnah anai kiăng gơmơi thâo bơni Ih soh sel, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai djru laih kơ abih bang ayŏng adơi mơ̆n lĕ tui kơ ñu hmâo, jing kơ prăk sư tăp năng pơyơr Ih, čơran mơ̆ng pluh, bơni kơ Ih djru laih kơ abih bang mơnơ̆ng hlang gơmơi hmâo, sĕ kơphê, lŏm ta bruă, sĭ mơyang pơgơ̆r čan tăp năng rŏng hlô mơnơ̆ng, kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo pioh grăp anŭn ƀơi grăp pơ adai adih, yua Ih laĭ pơpă grăp gơnam ƀing gih dŏ, pran jua ƀing gih dŏ anŭn, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai kâo jao abih bang grăp gơnam tơklah sang Adai pơlĕ laih, amăng kơthŭng anai bơni kơ Ih yua tơklah sang Adai pơlĕ brơi gơmơi, ƀing ngă bruă gơmơi kiăng yua djơ̆ đĭ kiăng. Grăp gơnam anai mơ̆n kiăng ba sang Adai gơmơi dŏ đĭ tui prŏng tui lu hơdip gah tơlơi mơyang Ih, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai pơabih pran jua kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Sang Adai ƀing ta tơbiă. Mông anai rơkâo kơ tơpul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Amăng mrô 240. Mông anai ƀing ta či hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơtô hrăm ƀing ta. Tui anŭn yơh ƀing ta prăp pre, hră mơar kơ čih ƀing ta, kiăng kơ čih pioh hơget tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kiăng kơ pơrơđah brơi ƀing ta thâo. Mông anai hăng tơlơi pŭ rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta kơkuh dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ nai pơhrăm. Sang Ơi Adai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta lăng gah anăp ƀing ta hmâo pơčrang laih. Hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, hră Luk, črăn 9, jơlan 23, ƀing ta răk hrŏm hơbĭt sa wơ̆t. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Tơdah hlơi pô kiăng đuaĭ tui Kâo, brơi ñu khŏm hơngah hĭ ñu pô, rĭm hrơi glăm kyâo bơrkal ñu pô hăng đuaĭ tui Kâo. Ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai, Ama pô hơdip hlŏng lar amăng adai adih. Mông anai kâo nao ƀơi anăp Ih. Rơkâo kwưh kơ Ih, rơkâo Ih brơi Yang Bơngăt Hiam Ih pô mơ̆n jing nai pơtô. Brơi kơ kâo yua boh pơhiăp Ih pơtô kơ phung sang Ơi Adai Ih. Ih mơ̆n dưi yua pha brơi tơlơi pap Ih pô mơ̆ng pô pơhiăp laih anŭn pô mơ̆ng. Kâo jao abih bang brơi kơ Ih, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai jing Pô ƀing ta đaŏ. Kơkuh kơ ƀing nai pơhrăm, ƀing tha sang yang, laih anŭn sang Ơi Adai ƀing ta. Boh pơhiăp Ơi Adai ƀing ta hmâo đŏk găn, ƀơi anăp ƀing ta hmâo pơčrang laih. Hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, hră Luk črăn 9 jơlan 23 anai. Hră boh pơhiăp anai yơh laĭ nao kơ đuaĭ tui Khua Yang jing kơ tơlơi yom kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Samơ̆ hrơi anai hiư̆m pă? Ƀuh glaĭ lu ană mơnuih, lu ƀing mơnuih đaŏ. Ñu ngă nao tơlơi anai, ƀu djơ̆ hăng tơlơi Ơi Adai kiăng ôh. Ñu pơmĭn dah đaŏ Ơi Adai tum num laih. Laih anŭn nao ƀơi sang Ơi Adai amăng hrơi tơjuh tum num laih. Hrup hăng tơlơi juăt đôč. Nao giŏng laih anŭn glaĭ. Laih anŭn hmâo mơ̆n ƀing đaŏ ñu hiư̆m pă. Ñu đaŏ laih Ơi Adai, samơ̆ ñu ƀu kiăng ta lĕ mă bruă hrup hăng abih bang bruă sang Ơi Adai hmâo pơčeh rai ôh. Laih anŭn hmâo mơ̆n đơđa hiư̆m pă. Đơđa arăng đaŏ kơnơ̆ng ta lĕ mơyan Noel đôč. Laih anŭn đaŏ kơnơ̆ng mơyan lu mơta ta lĕ tơlơi jơnum prŏng đôč. Hmâo mơ̆n đơđa hiư̆m pă. Arăng đaŏ yua kơ amĭ ama arăng pơgŏ. Laih anŭn tui hăng sang anŏ, tui hăng ơi yă đôč. Anai yơh brơi ƀing ta pơmĭn glaĭ, ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang laih kă. Anai yơh boh pơhiăp Ơi Adai kiăng kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta, ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang hiư̆m pă. Laih anŭn đuaĭ tui Khua Yang hiư̆m pă ñu geh găl djơ̆ hăng hră boh pơhiăp Ơi Adai hmâo pơtô laih. Laih anŭn đuaĭ tui Khua Yang hmâo tơlơi mơyun hiam hơget. Tui hăng hră pơhiăp Ơi Adai, hră Luk črăn 9 jơlan 23 anai. Kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta dưi hrăm hrŏm hơbĭt, akŏ ñu đuaĭ tui Khua Yang, gah anăp ƀing ta hmâo pơčrang laih. Đuaĭ tui Khua Yang, boh pơhiăp Ơi Adai hmâo klâo mơta prŏng ƀing ta dưi hrăm hrŏm hơbĭt amăng mơguah anai. Mrô sa prŏng, đuaĭ tui Khua Yang kiăng pia hơget. Đuaĭ tui Khua Yang kiăng pia hơget. Anai yơh jing kơ tơlơi tơña kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Đuaĭ tui Khua Yang jing hơget anŭn. Đuaĭ tui Khua Yang anŭn jing kơ jơlan ƀing ta rơbat rĭm hrơi. Amăng hrơi mông ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng ta tŭ mă laih anăn Ơi Adai, laih anŭn tơl abih tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Tơlơi anai yơh, lĕ djơ̆ nao kơ tơlơi ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang, ƀing ta gưt asăp Khua Yang, laih anŭn hơdip pơrơđah tơlơi khăp, laih anŭn tơlơi pap mơ̆ng Khua Yang pha brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Anai yơh hmâo pă mơta lĕ djơ̆ nao kơ đuaĭ tui Khua Yang. Mơta tal sa anŭn jing kơ kơnơ̆ng đaŏ Khua Yang Yêsu ƀing ta. Kơnơ̆ng đaŏ Khua Yang Yêsu. Blung hlâo anŭn jing kơ đaŏ kơ Khua Yang Yêsu yơh. Anŭn yơh jing kơ tơlơi yom pơphan kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Đuaĭ tui Khua Yang anŭn jing kơ ƀing ta đaŏ kơ hơjăn Khua Yang Yêsu jing Ană Ơi Adai, jing Pô pơklaih kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tơlơi anai yơh jing kơ ƀing ta tŭ mă Khua Yang Yêsu yơh jing Khua Yang ƀing ta, jing Pô wai lăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Amăng tơlơi anŭn mơ̆n hmâo tơlơi hơdip tui boh pơhiăp Khua Yang pơtô. Hơdip tui boh pơhiăp Khua Yang pơtô. Ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang, Ñu tơña ƀing ta, khŏm ƀing ta gưt asăp Ñu, laih anŭn ngă tui abih bang tơlơi Ñu hmâo pơtă brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn ƀing ta hơdip hiư̆m pă dơ̆ng. Ƀing ta hơdip hmâo tơlơi khăp kơ arăng. Pap brơi kơ arăng hmâo ngă sat ngă soh hăng ƀing ta. Laih anŭn hơget dơ̆ng, brơi ƀing ta hmâo tơlơi hơdip rơgoh hiam ƀơi anăp Khua Yang. Yua kơ Khua Yang ƀing ta hơget? Yua kơ Khua Yang ƀing ta jing rơgoh. Anŭn yơh kâo hăng rĭm čô ƀing ta dưi jing rơgoh hiam mơ̆n. Laih anŭn mă bruă hăng tơlơi ngă pơmơak kơ Khua Yang. Mă bruă hăng ngă pơmơak kơ Khua Yang. Ƀing ta hmâo ruah iâu laih kiăng kơ mă bruă laih anŭn ngă pơmơak kơ Khua Yang ƀing ta. Kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ơi Adai hmâo ruah iâu ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai tui hăng tơlơi pap Ñu hmâo pha brơi kâo. Laih anŭn tui hăng abih bang bruă ƀing ta hmâo ngă, bruă Ơi Adai hmâo jao brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai, sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi phrâo hiam truh, truh pơ ră anai hiư̆m pă. Ơi Adai ruah iâu lu biă mă, laĭ nao kơ čơdơ̆ng mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Laih anŭn ƀing tha sang yang, ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta lu, rơngiao mơ̆ng anŭn lu bruă biă mă. Đơđa arăng djă bruă čơđai, hlăk krah, hlăk ai, ƀing pĕ gong bruă, lu mơta bruă pơkŏn. Anai yơh jing kơ brơi kơ rĭm čô ƀing ta pơsăn tơlơi hơdip ƀing ta hơget Ơi Adai hmâo ruah iâu laih, Ơi Adai hmâo brơi laih kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta ngă pơmơak kơ Khua Yang ƀing ta. Amăng abih bang hơdră sang Ơi Adai hmâo pơčeh rai laih. Kiăng kơ ƀing ta khăp kơ tơdruă, laih anŭn ngă gơ̆ng jơlan glaĭ, laih anŭn hơdip thâo ngă pơmơtô kơ ƀing arăng ka đaŏ. Laih anŭn kơjăp amăng tơlơi đaŏ ƀing ta mơ̆n. Kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Đuaĭ tui Khua Yang ƀing ta, ƀu djơ̆ ƀing ta đuaĭ tơlơi sa wơ̆t ñu tum num, ñu giŏng đôč ôh, samơ̆ hiư̆m pă. Brơi ƀing ta nanao hơduah kơ Khua Yang ƀing ta, đuaĭ tui Khua Yang ƀing ta, kiăng kơ tơlơi đaŏ ƀing ta prŏng tui, laih anŭn kơjăp tui amăng tơlơi đaŏ. Yua kơ Ƀing ta hmâo ruah iâu laih. Tơlơi anŭn laĭ nao kơ brơi ƀing ta hơdip pơhmutu hiam kơ arăng, hơdip djơ̆ tui hăng Khua Yang Yêsu hmâo hơdip laih. Anai yơh jing kơ laĭ nao kơ đuaĭ tui Khua Yang kiăng pia tơlơi hơget. Mrô dua prŏng. Tơlơi dưi kiăng đuaĭ tui Khua Yang. Tơlơi dưi kiăng đuaĭ tui Khua Yang. Mơta tal sa, kơnuih pơyơr. Kơnuih pơyơr. Tui hăng hră boh pơhiăp Ơi Adai, hră Luk črăn 9, jơlan 23a ñu čih tui anai: Tơdah hlơi pô kiăng đuaĭ tui Kâo. Tơdah hlơi, anai yơh jing kơ laĭ nao kơ kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang ƀu djơ̆ hăng tơlơi pơgŏ ôh, samơ̆ hiư̆m pă hăng pran jua ƀing ta hmâo pơyơr kơ Ơi Adai. Đuaĭ tui Khua Yang anŭn jing kơ tơlơi ruah mă kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo ruah mă laih Ñu, laih anŭn ƀing ta đuaĭ tui Ñu. Ơi Adai ƀu pơgŏ ôh kâo hăng abih bang rĭm čô ƀing ta. Laĭ nao kơ tơlơi rơngai ƀing ta. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai ƀôdah ƀing ta ƀu đaŏ. Yua kơ laĭ nao amăng tơlơi pơgŏ anŭn hiư̆m pă. Laĭ nao kơ bruă amăng gah asar đeh ƀing ta. Ta mă bruă arăng hăng tơlơi pơgŏ hiư̆m pă. Ƀuh glaĭ pran jua ƀing ta mă bruă ƀu hăng abih pran jua ôh yơh. Amăng tơlơi anai yơh ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai hrup hăng anŭn mơ̆n. Tơlơi Ơi Adai hmâo brơi laih ƀing ta hăng tơlơi rơngai, ƀing ta ruah mă Ñu, ƀing ta pơsăn tơlơi hơdip, ƀing ta đuaĭ tui Ñu hăng abih pran jua, laih anŭn hăng abih tơlơi pơmĭn ƀing ta. Tơlơi anŭn yơh laĭ nao kơ kơnuih pơyơr ƀing ta. Khŏm ƀing ta đuaĭ tui Ñu hăng tơlơi pơyơr. Kơnuih ƀing ta pơyơr tơlơi anŭn ka tŭm nŭm ôh, samơ̆ Khua Yang ƀing ta tơña ƀing ta hiư̆m pă. Khŏm ƀing ta đuaĭ tui Ñu, laih anŭn hơngah hĭ ta pô mơ̆n. Mơta tal dua hơngah hĭ ta pô. Hơngah hĭ ta pô, anai yơh jing kơ laĭ nao ƀing ta prăp pre lui abih bang bruă ƀing ta, mơta ƀing ta dŏ hơdip amăng ƀơi lŏn tơnah anai. Kiăng ƀing ta tŭ mă, anŭn yơh jing kơ Khua Yang ngă gai wai lăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ abih bang tơlơi hơdip ƀing ta, anŏ anih ƀing ta dŏ, jơlan rơbat sĭ đĭ ƀing ta nao. Kiăng kơ khŏm hmâo Khua Yang jing pô wai lăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta, laih anŭn jing pô dŏ hrŏm hơbĭt, dŏ amăng pran jua ƀing ta pô mơ̆n. Hơngah hĭ ƀing ta, hơngah hĭ ta pô, anai yơh jing kơ laĭ nao kơ lui amăng abih bang tơlơi rơnŭk rơnua amăng ƀơi lŏn tơnah anai. Laih anŭn ƀing ta ruah mă jơlan tui hăng Khua Yang ƀing ta kiăng. Jơlan Khua Yang ƀing ta, anai yơh jing kơ jơlan ba nao tơlơi hơdip amăng gah bơngăt ƀing ta. Yua kơ rơngiao amăng jơlan Khua Yang Yêsu ƀing ta, ƀu hmâo jơlan pơpă dơ̆ng tah kiăng kơ dưi pơklaih tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn lui tơlơi amoih kiăng. Lui tơlơi amoih kiăng amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Laĭ nao kơ tơlơi hơdip ƀing ta ră anai. Bơni kơ Ơi Adai biă mă. Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta, đa arăng ngă anai kai, đa arăng ngă bruă anai bruă adih. Bơni kơ Ơi Adai biă mă. Samơ̆ kơđai glaĭ, ƀuh glaĭ ră anai hiư̆m pă. Đơđa arăng ƀu lăng dơ̆ng tah hrơi juh, đơđa arăng ƀu lăng dơ̆ng tah hrơi pă mông pă jing kơ sang Ơi Adai hmâo pơčeh rai hơdră jơnum hiam. Anai yơh, amăng tơlơi anai yơh, laĭ djơ̆ nao kơ hrơi tơjuh ră anai. Ƀuh glaĭ amăng Yuan Lao, ñu mă bruă amăng hrơi juh, hiư̆m pă lương ñu, ta laĭ nao kơ prăk ƀing ta, khả năng ñu gấp đôi, laih anŭn hloh kơ anŭn hmâo mơ̆n. Anai yơh jing kơ ngă nao kơ tơlơi rŭng răng ƀing đaŏ ƀing ta ră anai hiư̆m pă. Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta mă bruă čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi sa truh pơ hrơi năm. Ka tŭm ôh, đơđa arăng mă bruă amăng hrơi juh. Anai yơh jing kơ brơi ƀing ta lăng glaĭ amăng tơlơi anŭn. Hmâo ƀu kâo hăng rĭm čô ƀing ta, ta lĕ hmâo tơlơi anŭn amăng tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta lui hĭ amăng abih bang tơlơi mơak kiăng tơlơi anŭn. Laih anŭn ƀing ta lui tơlơi hơ̆k mơak amăng lŏn tơnah anai. Lui tơlơi hơ̆k mơak amăng lŏn tơnah anai. Laĭ djơ̆ nao kơ hlâo dih ƀing ta ngă tơlơi anai tơlơi dih, ñu rơnŭk rơnua, ñu pơak biă mă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, brơi kơ ƀing ta pơplih kơ phrâo amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tui hăng hră 1 Yôhan črăn 2 jơlan 16 truh 17 ñu čih tui anai: Yua kơ abih bang tơlơi mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah kar hăng tơlơi đih asar amoih, tơlơi mơta hưp kiăng, tơlơi pơgao kơ tơlơi hơdip ƀu tơbiă rai mơ̆ng Ama ôh samơ̆ mơ̆ng lŏn tơnah. Lŏn tơnah laih anŭn khul tơlơi amoih sat ñu či rơgao hĭ, samơ̆ hlơi pô ngă tui Ơi Adai kiăng dŏ hơdip hlŏng lar. Anai yơh jing kơ hră pơhiăp čih rơđah biă mă brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Lŏn tơnah anai bă hăng tơlơi đih asar amoih kiăng, laih anŭn tơlơi mơta hưp kiăng. Ngă pơgao amăng tơlơi hơdip ñu pô. Amăng abih bang tơlơi anŭn jing kơ biă rai amăng lŏn tơnah đôč. Lŏn tơnah anai či đŭt hĭ samơ̆ hiư̆m pă boh pơhiăp Ơi Adai, tơlơi hơdip ƀing ta amăng Ơi Adai. Ñu ƀu đŭt ôh, ñu ƀu abih ôh samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar amăng rĭm čô ƀing ta. Mơta tal klâo, glăm kơyâo bơrkal ta pô. Glăm kơyâo bơrkal ta pô. Glăm kơyâo bơrkal, anai yơh laĭ nao kơ ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang, jing kơ ƀing ta mă tŭ laih, ƀing ta hơdip djơ̆ tui hăng Khua Yang Yêsu ƀing ta. Ƀing ta prăp pre, ƀing ta tŭ mă amăng abih bang tơlơi wơ̆t dah tơlơi rơbŭ kơthel, tơlơi truh kơ rĭm čô ƀing ta. Khŏm ƀing ta hiư̆m pă, ƀing ta gir tŭ mă amăng abih bang tơlơi tơnap tap, laih anŭn ƀing ta pơsăn tơlơi hơdip ƀing ta. Wơ̆t dah tơlơi hơget truh kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta djă pioh tơlơi đaŏ ƀing ta. Đuaĭ tui Khua Yang anai yơh jing kơ ƀing ta hơdip hrup hăng ñu hmâo hơdip laih. Hiư̆m pă, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip, tơlơi luă gŭ, pơtrŭn ƀing ta pô, ƀu djơ̆ ƀing ta pơtrŭn ƀing ta pô ta lĕ, laĭ nao amăng gah asar đih ƀing ta ôh, samơ̆ ƀing ta pơtrŭn, laĭ nao kơ, kiăng kơ ƀing ta pơpŭ kơ arăng nao hloh ƀing ta, pơpŭ kơ Ơi Adai ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta bă blai hăng tơlơi khăp, tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta. Tơlơi hơdip ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Wơ̆t dah ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, samơ̆ hiư̆m pă. Đơđa dŏ hmâo mơ̆n tơlơi ƀing ta bưp anăp nao amăng tơlơi tơnap tap, tơlơi lông lăng, samơ̆ hiư̆m pă. Ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang, anŭn yơh jing kơ hmâo tơlơi mơyun hiam, ƀing ta hmâo gir tŭ amăng abih bang tơlơi anŭn yơh jing kơ Ơi Adai hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Brơi ƀing ta glăm kơyâo bơrkal ƀing ta pô đuaĭ tui hăng Khua Yang ƀing ta. Anŭn yơh jing kơ mrô dua prŏng tơlơi dưi kiăng đuaĭ tui Khua Yang. Mrô klâo jing kơ mrô hnal tuč ƀing ta dưi hrăm hrŏm hơbĭt amăng mơguah anai. Mơyun hiam đuaĭ tui Khua Yang. Mơyun hiam đuaĭ tui Khua Yang. Mơta tal sa laĭ djơ̆ nao kơ Khua Yang pơklaih. Khua Yang pơklaih. Kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Khua Yang hmâo pơklaih laih kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta hiư̆m pă. Đuaĭ tui Ñu, đaŏ kơ Ñu, laih anŭn mă bruă kơ Ñu. Amăng hră Luk črăn 9 jơlan 23 čih tui anai: Yua kơ hlơi kiăng pơklaih tơlơi hơdip ñu, ñu či rơngiă. Samơ̆ hlơi pô rơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ Kâo, ñu či hmâo tơlơi hơdip glaĭ. Laih anŭn hră boh pơhiăp Ơi Adai hră Yôhan mơ̆n črăn 3 jơlan 17 ñu čih tui anai: Yua kơ Ơi Adai hmâo pơkiaŏ rai laih Ană Ñu amăng lŏn tơnah, ƀu djơ̆ kiăng phat kơđi kơ lŏn tơnah ôh, samơ̆ kiăng kơ lŏn tơnah mơ̆ng Ană anŭn dưi hmâo tơlơi pơklaih. Anai yơh jing kơ laĭ djơ̆ nao tơlơi pơklaih. Ƀing ta ƀu năng lăp ôh mă djơ̆ kơ tơlơi anŭn, yua kơ tơlơi hơget? Yua kơ ƀing ta bă hăng tơlơi soh sat. laĭ djơ̆ čơdơ̆ng mơ̆ng ơi yă ƀing ta ơi Adam, Êwa đưm dih. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi hơget, mơ̆ng tơlơi khăp, tơlơi pap Khua Yang Yêsu yơh. Ñu hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, mă drơi jăn ană mơnuih, dưi jing hrup hăng ană mơnuih ƀing ta, djai ƀơi kyâo bơrkal mơ̆ng tơlơi tơlĕ. Drah ñu anŭn yơh dưi rao abih bang tơlơi soh sat kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, tơlơi pap ñu anŭn dưi pơklaih kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Bruă tơlơi pơklaih Khua Yang hmâo giŏng laih ƀơi kyâo bơrkal anŭn. Laih anŭn yơh ƀing ta dŏ hơdip ră anai, dŏ hơdip hăng rơnŭk tơlơi pap. Brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă? Ngă pơtô hiam kơ arăng, laih anŭn hơdip pơyơr đĭ amăng abih bang tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Yua kơ Ñu hmâo pơklaih laih kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip thâo hơdơr bơni laih anŭn kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Kiăng kơ Ñu dưi yua kâo hăng rĭm čô ƀing ta tơlơi kơñăm, tơlơi djơ̆ klă tui hăng Khua Yang ƀing ta kiăng. Laih anŭn mơta tal dua pơgop lir hăng Khua Yang. Pơgop lir hăng Khua Yang. Anai yơh ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai hăng tơlơi rơngai. Ƀing ta hmâo tŭ mă laih tơlơi čuh lum mơ̆ng tơlơi ƀing ta iâu laĭ. Anai yơh jing kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta, sa drơi jăn amăng Krist ƀing ta. Ƀing ta jing kơ sang anŏ amăng Khua Yang. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta anŭn yơh pơgop pơlir nao kơ tơdruă, laih anŭn khăp tơdruă amăng Khua Yang ƀing ta. Amăng hră Yôhan črăn 15 jơlan 5 hmâo čih mơ̆n: Kâo jing phŭn boh kơƀâo, ƀing gih jing than. Hlơi pô dŏ amăng Kâo nanao, Kâo dŏ amăng ñu, ñu anŭn či mơboh lu, yua kơ gah rơngiao kơ Kâo ƀing gih ƀu dưi ngă hơget hơget ôh. Anai yơh ƀing ta dŏ hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang ƀing ta, jing kơ tơlơi pŭt mơyŭn, tơlơi hiam biă mă. Mơ̆ng tơlơi Khua Yang Yêsu hmâo djai laih, hmâo brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta pơrơnom glaĭ hăng Ơi Adai. Tơlơi anai yơh brơi kơ kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta prŏng tui, đĭ tui amăng tơlơi đaŏ ƀing ta lu hloh dơ̆ng. Wơ̆t dah tơlơi hơdip ƀing ta hiư̆m pă, ƀing ta gun kơ bruă anai, bruă adih, samơ̆ amăng abih bang tơlơi anŭn ƀing ta kơnang amăng tơlơi iâu laĭ. Anai yơh jing kơ Ơi Adai dưi phă brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta pran kơtang lu hloh dơ̆ng amăng tơlơi ƀing ta iâu laĭ, amăng abih bang bruă ƀing ta dŏ hơdip amăng ƀơi lŏn tơnah anai. Yua kơ hră Mathiơ črăn 6 jơlan 33 hmâo čih laih: Samơ̆ blung hlâo, brơi kơ ƀing gih hơduă bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai laih anŭn tơlơi tơpă Ñu. Laih anŭn Ñu či pha brơi ƀing gih abih bang mơnơ̆ng anŭn mơ̆n. Anai yơh jing kơ ƀing ta anăm wơr ôh Khua Yang Ơi Adai ƀing ta dŏ čang tơguan ƀing ta nao ƀơi anăp Ñu hăng tơlơi iâu laĭ, laih anŭn pơhiăp bĭt hrŏm Ñu amăng abih bang tơlơi hơdip ƀing ta, abih bang hrơi mông ƀing ta dŏ hơdip amăng ƀơi lŏn tơnah anai. Brơi kơ ƀing ta hăng tơlơi rơngai ƀing ta anăp nao ƀơi anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ amăng abih bang tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta mưn găn Yang Bơngăt Hiam dŏ hrŏm hơbĭt hăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Amăng tơlơi iâu laĭ yơh či dưi amăng abih bang tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta kơjăp amăng tơlơi đaŏ, hlăk ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang ƀing ta amăng rơnŭk anai. Mơta tal klâo, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng hră Luk črăn 14, jơlan 29 truh pơ 30. Hră tơlơi Ơi Adai čih tui anai: Yêsu laĭ glaĭ: Sĭt biă mă Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi pô lui laih pưk sang, ană bơnai, adơi ayŏng, amĭ ama, yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai, ñu či tŭ mă lu hloh amăng rơnŭk anai, laih anŭn amăng rơnŭk tơdơi či tŭ mă tơlơi hơdip hlŏng lar. Anai yơh laĭ djơ̆ nao kơ Pêtrôs hăng ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu. Hăng nua yom biă mă, glông biă mă, ñu đuaĭ tui Khua Yang ñu pô. Ñu lui tơlơi sang pik ñu dŏ, abih bang bruă ngă kơ ñu dŏ hơdip anŭn. ñu lui amăng abih bang tơlơi anŭn, ñu tŭ ư kiăng kơ đuaĭ tui Khua Yang hăng tơlơi ruah iâu anŭn. Ñu tơlơi dưi gir tŭ mă amăng abih bang tơlơi hơdip ñu pô, ñu lui abih bang kiăng kơ dưi jing ngă ding kơna Khua Yang Yêsu. Anai yơh jing kơ tơlơi mơyun hiam kơ tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta hmâo tŭ mă laih anăn Khua Yang Yêsu, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih. Čang rơmang kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Hơget ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang, tơlơi anŭn ƀu jing đôč đač ôh. Brơi ƀing ta amăng sa rơdơi anŭn jing kơ mŭk mơtao Ơi Adai hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta. Wơ̆t dah hiư̆m pă, hrup mơ̆ng kâo hmâo laĭ laih. Wơ̆t dah hmâo tơlơi tơnap tap, tơlơi truh kâo hăng sang anŏ. Laih anŭn tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta hiư̆m pă. Kơnơ̆ng hơjăn đaŏ kơ Khua Yang ƀing ta. Yua kơ ƀing ta thâo sĭt Khua Yang ƀing ta nanao dŏ hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng tơlơi anai yơh ƀing ta djă kơ̆ng tơlơi đaŏ ƀing ta. Ƀing ta dưi bưp ñu amăng dêh čar pơtao Ơi Adai pơ adai adih. Laih anŭn dưi bưp ƀing tơlơi Ơi Adai hmâo ruah iâu ñu glaĭ hlâo kơ rĭm čô ƀing ta laih. Amăng tơlơi anŭn yơh hră boh pơhiăp amăng hră Yôhan črăn 14, črăn 4 hmâo čih: Ƀing gih thâo pơpă kâo nao, laih anŭn ƀing gih ăt thâo mơ̆n jơlan nao. Pơƀut glaĭ amăng abih bang tơlơi hrăm amăng mơguah anai, jơlan ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang. Wơ̆t dah bưp lu tơlơi tơnap tap, tơlơi lông lăng. Hmâo ƀu kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta lui hĭ amăng abih bang tơlơi anŭn. Brơi kơ ƀing ta hiư̆m pă. Djă pioh amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Wơ̆t dah tơlơi hơget ngă pơgăn amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta hiư̆m pă. Kơnơ̆ng hơjăn đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing ta hmâo ruah mă laih. Ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang laih. Anai laih jing kơ tơlơi ƀing ta ruah mă tơlơi rơgơi biă mă. Yua kơ rơngiao amăng tơlơi anŭn hiư̆m pă. Ƀu hmâo ôh jơlan pơpă dơ̆ng dưi pơklaih tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang. Anŭn yơh ñu tơña ƀing ta hăng pran jua ƀing ta pơyơr. Laih anŭn ƀing ta hơngah hĭ ƀing ta pô, glăm kơyâo bơrkal ƀing ta, kiăng kơ đuaĭ tui Khua Yang ƀing ta. Anai yơh jing kơ laĭ djơ̆ nao kơ ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang, ƀing ta či mă mŭk pơtao laih anŭn dưi dŏ amăng ñu hlŏng lar amăng adai adih. Laih anŭn tơlơi hơdip ƀing ta, tơlơi nao nanao hơ̆k mơak hrŏm hăng Khua Yang ƀing ta amăng adai adih. Anai yơh jing kơ boh pơhiăp Ơi Adai amăng hră Luk črăn 9 jơlan 23. Kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta hmâo hrăm hrŏm hơbĭt. Rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam mơ̆n jing kơ nai pơtô rơgơi hloh kơ abih bang dưi pơtô kâo hăng rĭm čô ƀing ta, tui hăng tơlơi ƀing ta hmâo mưn găn, ƀing ta hmâo mă tŭ amăng boh pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Pơjưh tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng mơguah anai, bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi hiăp Ơi Adai, hmâo pơtô pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Jing yom biă mă amăng hră Luk črăn 9 jơlan 23. Hmâo ƀing ta hmâo hrăm tŭ. Tơlơi anai yơh kiăng kơ ƀing ta djă pioh, kiăng kơ Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai pơkơđŏm hơget ƀing ta hmâo pơhrăm mơguah anai. Abih bang rĭm čô ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, kiăng kơ tơlơi pơhiăp anai dưi dŏ đŏm amăng rĭm čô ƀing ta. Rơkâo ƀing ta hăng tơlơi pŭ ta gŭ dơ̆ng abih bang ƀing ta iâu laĭ, mă tŭ tơlơi pơhiăp anai, hmâo pơtô hrăm rĭm čô ƀing ta. Yang, anŭn jing tơlơi mơyun hiam kơ abih bang rĭm čô gơmơi, ơ Khua Yang. Gơmơi hmâo tơlơi gop pơlir hăng Ih, ơ Khua Yang ah. Anŭn jing sa tơlơi mơak biă mă, gơmơi dưi hiăp bĭt hăng Ih, laih anŭn gơmơi dưi gop pơlir hăng Ih amăng tơlơi iâu laĭ, amăng lu bruă ngă, ơ Khua Yang, tơ̆ng krah bruă hơget gơmơi akŏ pơjing. Ơ Khua Yang, Ih ƀu dŏ ataih amăng ƀing gơmơi ôh. Ih dŏ nanao amăng ƀing gơmơi, pran jua ƀing gơmơi, gơmơi đaŏ kơnang kơ Ih. Laih anŭn gơmơi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, ơ Khua Yang, yua kơ gơmơi đuaĭ tui Ih. Ơ Khua Yang, Ih ƀuăn pha brơi tơlơi hơdip hlŏng lar kơ hlơi pô đaŏ, laih anŭn tong ten đuaĭ tui Ih. Ơ Khua Yang, tơlơi mơyun hiam biă mă kơ ƀing gơmơi, ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam hloh ôh. Kơ tơlơi anŭn gơmơi bơni kơ Ih, Ih pô pơtô hrăm gơmơi, Ih hmâo pơthâo brơi, hmâo pơdah brơi gơmơi tơlơi yom biă mă mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih anai. Gơmơi iâu laĭ Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai, tơlơi pơjơnum ƀing ta ñu jĕ jưh laih, ƀing ta iâu laĭ kơ tơlơi iâu laĭ Khua Yang pơtô. Giŏng anŭn ƀing ta adoh Haleluya, laih anŭn adơi Môthê đĭ pơ anai iâu laĭ jưh. Ƀing ta iâu laĭ tơlơi iâu laĭ Khua Yang pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi kơ anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih kiăng tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai laih anŭn nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ Ih yua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih bă blai hăng ană mơnuih ƀing gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih biă mă, ơ Ama, mơguah anai gơmơi rai truh ƀơi sang yang hiam klă Ih. Pơyơr Ih mơ̆ng tơlơi adoh bơni, laih anŭn abih bang gram gơnam gơmơi Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi mă bruă. Laih anŭn hmâo hmư̆ găn boh pơhiăp Ih, tui hăng akŏ ñu đuaĭ tui Khua Yang. Kiăng kơ abih bang tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng gơmơi đuaĭ tui Ih, laih anŭn dŏ kơjăp djă pioh tơlơi đaŏ ƀing gơmơi. Mông anai gơmơi či tơbiă glaĭ, Ih mơ̆n pô dưi dŏ hrŏm hơbĭt, wai lăng kơ sang Ơi Adai Ih, phung sang Ơi Adai Ih, kiăng kơ gơñu dưi dŏ jĕ giăm, dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ gơñu pô. Jao abih bang brơi kơ Ih, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen.